manna, maicham sempehna, tohgon, pute thalenga, Kingbung, Pu Seilet Singsit kakimanpi. Amun, Pu Seilet Singsit in kakimanpi, tuni, 22/12/21, vachan ni. Motto, thilpha jouse le Pathen a chamkim chunga Pathen a kon ahi, Jacob bung 7. Recording Secretary, Pu Khupulam Singsit. Paro banjomna, houbung number 4, Pu Pathen Chungnung, paro jouse langdonna, Reverend Janet Lungkim, aman hung neipeh diuvin tina kanei chin. Tuni boncha nasa ding diu te. Pu Pathen Chungnung pen kahin Kahinna bulpiu, eingailu uva ka Pau, hingjing Pakai le ka Pathen u. Kum 2020, kum 2021 sunga hin, vannoiya natna hise lam jeh in, vannoi muntin gamtina boina hahsatna lungdon lungjinna tin sopi ho le tute chunga nangma phatthei chang ho kipa thu seina le nangma thangvahna maicham ho gong thei a, insung mi nakoi jeh in namin kathangvah uve. Kakimangcha nadiu, kasei diu, kasah diu, bonchan nangma khut a kahin lhan uvin. Kakilhadoh kah u, ka program kachai kah uvin, na lhagao a neiumpi ding uva, Pakai Jesu mina katao uhi. Program aban chate, tua maicham semna, tila lam, ngaito ni. Maicham kahin koi ding, kahin koi doh masang hin, joting le thil kibol lona ho, hin sei ding ho, hin sei nang tin. Tunia kimi ni hi, ila a um ti jong le, um talou, toh jong, toh sa le, tin le, ama lamdoh sa ho a, kin inei u hi, ijong hi, kahin sei nom in, tute hon jong, hethem jeng, thil nasah te ho, neocha cha hi le, chu jouse hi, napi, in napi u, napi, sum le pai, ama tohna ho hi, ti hi nahet diuvin, kahin temin, tin le, ama umlou nung jong, ama umlou nung jong le, hitabanga phat te ho inei thei jeh in Pathen kathangvah in, maicham. Tunia kin hin nei insung ahin, tute ho kin hin nei peh ho ahin, Pathen in iguite ho, ikigui jopna ho le, ucha, icha, tu le cha a i umna te ho hi, gui hi sao tah in eisuh jom piu hen lang, tuni hiche maicham chunga hin, Pathen hung tilhah in tin, tin le, aum talou, ka u Chongnong, ilah uva hi, ka gel in. Ama um hen lang hile, sanga thupi jo le, hoi jo jong kimu ahi, kigong doh ding ahin, nu umlouna insung kiti hi, sapte thuchih khat in asei in, nu umlouna insung athim in, pa umlouna ihinkho athim in ahi, ati bangin, nu umlou a hung kigong ahin, akigong doh kham kham te ho hi, lunglhai sel a, kipah tah a isan diuvin jong kahin teme, kakipah e. Ban in lim a thusei ding, Pu Junmang Kumi. Nia hi. Keini hi ima ka jao kha ho lou jeh a hi, ka nu pa nai, pa nai kihahsat jing na. Vangin, tabang phat pha ipi bang Pathen thangvah hen lang. Amasan, tuna, in thempu a eipanpi uva. Keiho dunga ka u len pen ahin, jong ne su hi u sei ga pan tin, keiho a ma, nu su hi uvin. Nangho dunga, na u. Alen pen keiho sunga dinga. Ahin, teng le. Tuna, in kibol ti. Bol chin. Na bol cha, ang lou lai ho jong. Tabanga, nangho jong tahsa. Pathen in dam na nai pi uva. Tuna hilai muna. Thil lolhinsa dinga nang kalson thei jing. Nangho thil thei jong. Nula in sei jong jong. Insung mi ren. Ka kipana kan ko ne. Tute, langa, langa hung tou, tute ho jouse. Jong. Tuna, phat, Tua hi jing lut phai. Hong tuna le Christmas le ta, ta ma le pa ta lu tau nan tai ke wa. Kin lo sin sa dinga, nang kun kalson nau tu ma jong. Ave le nang ko ma jong, pa tu kan sei in. Ave in tunia hi, kidang tah khat chu, keiho dinga, keiho ucha dinga numei ni kanei u ahin. Alennu hi, sum sot tah damlou, leitol jong khatalou a, hinkho amanna, tuna, ilah uva hung lhah thei ka ngai uva, kidang kasa ti hin, ama chung jong pa thu kahin sei ahi. Tuni, eibolpi pau, nu pau, na pu pau chunga jong pa thu isei uvin, ama hi, ama jong tu masang tun tahsa dammona, lentah na nei in, itobang phat teu ahi lai na kimang. Lou lou ke chang ti ai ke ngaito, lai tah, tabang a Pathen in. Tahsa chunga, nasatah a ma ahin toh, tuna tabang. Tute ho, ngailutna. Vetsah dinga program te ho ahin gon. Na chunga jong, ama chunga, pa thu isei uvin. Na pu hi, non jong taopi uvin lang. Na pa chan la le, pan ba jong hung jeng le hin. Tute, ka tong mu lou lai jong. Tamtah in nga lai diu ka tahsan e. Hichun, tuni, tabang, apa, inu va, inu ho, kom le sung va, welcome speech kan sei le chu, chan sei tan te, ka sei kil ma le, ke kom ni ti ho ni nga am tau. Pathen phatchomna la khat ngai u tin, tunu Nosi, ma tun Pathen phatchomna la khat ngai u tin. Hello. Pathen vahchoina nang le kei lunggel dinga sang ding. Lungin a ka ngaito le, ka hinkho che dan hi o, chengai khankho che jouvin, ijakai ahung kikhel, golna chunga tui vei bang, jingmei lam kitoh iman bang, hoitona hi ka pum e, in ka gel ka sepi e. Lungmei melhoi pen jong chu, nikhat le hung chu ding, genthei ve dia jing lou, solam a hung sol nante, na it pen na ngai pen jong, chomlouva hung mo in loi, thinlung kimo tho sangin, damlai ngailut a phajo. Nang le kei lunggel Pakai hung lou. Thil kigong jouse kipana chai ding lou. Lam ching jong le chun, leng Jesu na nei lou le, na bol jouse pan na nei, Solomon in asei e, na chan chung a lung-oi in, Pakai lunglam bol jing in, in lou sa le Pakai in, sabolna le houna bul. Nang le kei lunggel hi Pakai gol hilou. Thil kigong jouse kipana jui hilou. Asanan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi hite. Nang le kei lunggel hi Pakai gol hilou. Thil kigong jouse kipana jui hilou. Asanan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi hite. Asanan thim hiu hitin, chan chunga lung-oi hite. Nu, nu sa ko ni, Pathen vahchoi na hi ta chun, ma jong Pathen phatthei boh jing tahen. Rev Doctor Holngam, adam lai a chun, aman thuchih khat asei in, eima le eima jong kigelkhoh ding ahi, khat asei in ahi. Tabang chun, tuni nikho a, thuchih kit in neipi pau hi, ka gel in le kei jong, ka sopi, ka u ahi vang hin, Tulai tah Christmas ti kon sum hah lai tah, phat boi lai tah, mi khat le ni an ne ko jong lai tah, hitabang ahin geldoh hi, ama chu hin, ahung a jouse thalheng jong kipa thu kahin phong u ahi. Chubanin, nahung tou ding tou. Tuban te le kin nei le, lai le tu hi khen tu kan tu de. Ka cha lo ta lo de, ni chu. Khan ti, tulai hi computer kan ti hi nai, bon ma smartphone chu hi, yo yo America te, Korea te tabang hi ta ve ti, pachin nei. Hia chu program jong 10:30 kiti le 10:30 chena kipat diu. Phat chen hi, mun jong sa diu diu hi. Eiho America te, Korea te ni, akhang tu a koi hi. Eiho jong kitu chena phat America, Korea te tabang hi ni. Ajeh dia ini pa jong kitu a chi dingin ti na kai ni ni. Chubanin, tuni nikho hin, ka u hin, tabang ahin bol na hin, kipa um le jingin, thil pon kipe le, na lang lang to kite dan jeh chun, chomkhat se, chomkhat beh a ki-o dingin, kei le ka insung miten jong, ngo khat kahin pe nom uvin. Tulai hi, iga sei nau chu, phat mang te hon jong kahin sei nom chu, in neipa in lang, akikou ho jong le. Tulai Christmas kikou nei jin, tulai kona New Lam le jin, pung 3 lut nei. Pung 3 lut nei jeh chun, jeh chu phai chunga traffic jam hi dan in a. Cha lo, ke ja Lamka lang a um in, Kangchup lang a um in, na um in, thusei ti ho jong hin. Ahi chet chet isei diu, ivel ko lou diu. Isei sa sa sei lou diu he. Asei sa sa sei a le kahung to jeng de. Tuni ko teng a nei bol hi, mi ka ko teng to bol lou de. Hichu, puisa kan mu jeng de. Hichu phat to chena man diu. Jingla ta Christmas, bandi ta, hung jouse kin nei chu kei ve. Min ngai tai bol pi va, i mu hin, i chun, in nei pan dong, ama hi da pat, man so di te ni on, na man so lo de nei pan dong. Koi ta chan sei ding, i chu hi, i pa ya ding pun. Jouse sung mi nong Pathen boi jing tahen. Abanin, Kei ka chunga pa, tuna hi, nikum a chu pension a dam, ama hi, lai lok pi ding kana tiu le, ama in nu hin ol je ka ti le, ta kum ni lang hung che ta. Tia chu, tuni nikho hi, i upa kin chu eima kin tabang hin. Tia chu, mo lam ka lang hui chu na. Tia chu, tuni a chance ka lau le kei ni jong. Ko lam le, ko diu ni tin, kipa le ya din, pu ka la si ti ko tin pension lom na. Tin jo ko kilang diu he. Abanin, tulai hi kin khat nei a le media important ahin, Sopi Pu TLS Media, ti keu le khat um in ama in chu tuma, tujan lang ahin Pu Somnang le Jinang le tuni program hi, ipi thei diu tan, ama chu Pu Thangneilal Haokip, ama jong hin, tuni kin ngai le ya la hoi hin, hia chun ei nei te, ko sei te, Pu khat ni sipi, nom ven chu, ka loi ni sipi, ka ni te, lu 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 lu. Hoi, ta rin bol di, tujan Pu Som masang a upload ni bol di. Pana ya lai ka bol hi, tuna kin kin ni lon, kin ni pa phat kita ni. Tun kan sei tan, ka nau hi. Nau sei. Tua hi, tuni kin nai pon pension nai lai tua hi. Jam ta, ngai ding ta, bus pen in tuna, kin thi khuai pan ti a, tu, Duhen kin sunga, kin pen, tuna, tuna, insunga tu le chate ho, naote ho, Pathen phattheiboh jal a, service in uva, tuni hung kalsong ho, tute le hung theilou ho, insung ho jong le. Abanin, tuni hitobang, tute, naote, kin kileipi nia, ngailutna jal a kikou, pi le pu, nu le pa, nu le pai, uting le, tunia, hiche kin kileipi nia, insung mi hung kalsong ho jouse. Hile tunia, i kimanchah nau, i mi lah pi uva. Hile tunia, hitobang kin i nei diu va. Ngailutna jal a kanu lom ho. Reverend Ranglen, Ranglen. Sem tem mo mo. Lam keng mo mo na. Kanu lom ho ka ko hi. Mi ni hung in a ka ho ni, pha thim lou na hin ti a ho. Hung hi ai. Pathen le Spirit pute ho. Masapen in Pathen ka thangvah in. Chuteng le, tuni thilpoi tah, ka nau sei ta Christmas kut ahi. Ijeng jong le, in lam to ding, tampi nan dalha uva, gari jal a nung kalson tung uva, na chung cheh chung uva kipa thu kan phong in ahi. Kin kidei ho kasei masangin, hiche kin hi, ka dam pet uva kibol ding ati ve. Kei ka dam boi. 2019 operation bol dinga ka kibol le. Pandemic, COVID-19 in in lap in. Ache chun, ahung che, hung che. Tuni hin ka kim te. Ka u nei da. Kei ka loinu nei da. Ijeng jong le. Hiche kin hi. Aki kong ai so le. Boi te hi jin. Bol doh ding ahi ti hi. Kan gel uvin. Ahin. Ka u le ka naote ho koma chun ka sei in. Tukum hi ka loinu Hechong lou ko achai ahin. July tarik 9, 2021 ni hi ama lou ko achai ni. Ama lo dohsa, ama lo dohsa, ti ti dan ti. Changdim in jong. Kei vang amin a hin ka che ta lou in. Ka chate le, insung lo pe pa ni. Ha ni in, din kho ve, a chai ve. Hia chu, ka u le ka naote ho koma hi. I kitho khom uva kin chu nei thei uve. Hijongle tuni kum hi, Hechong umlou kum ahitan, ama umlou kum hi agalkai ding hi kanom hi, ama toh kitho in. Kei jong in, hiche kin hi bol ding ahi kati a. Amaho koma kasei a, tuna hi, ka insung thale ho a kin, mopohna kala a, tuna nangho hi kan kou khom nahi ahi. Adih tah chu, abul chu kasei le. Ka naonu, chu masang chun, ka chanpul a, ka naonu koma hi, Khulai lenga ka cheu le. Heo, ka veng ho ve. Ha? Ka ga sei khai khat um e. Anem, ka nao Anem loipa hi, ka ne hi, hung din pi. Ama hi Simveng a cheng ahi. Achate Gongnin, ha, Deithin. Ana Kimboi chung lo ha. Kimboi lang hung mo, Kimboi. Ama chate, abon lo hung. Abanin, ka nao, aneonu, Helhing loinu hi, loi pate, Sam 25 khun. Sam 37 chang 25 khun. David in, ka chate, ka neo a pat tu ka teh gei in, midih damlou a koi lamkai pon, ka chate kutdoh a vang ka mu. Pathen lungsetna ka chang uvin, keiho ucha ho, pasal sese hin, service ka mu jai sung kei uvin, kutdoh in ka kivah pouvin. Abanin, ka naonu hi, akham le kibol a le, ahithei ji, ahithei ji. Apu gei in ama hi kham akibolpi. Lelhing hi neopen nu hi lekha asim jou tapon, adammo ding. Class 8 achaina ana ahin. Hia chu Anganwadi helper a kahet u ahin. Tu chunga hi prize sang ding la ajao ji a chu tanga hi. Kajao sa. Kanao Alen nu chun kham amu tapon. Ama hin Anganwadi helper amu. Kavangphat nau chu, ajite amani hin service duhdah tong than ta hih jongle, Pathen lungsetna kachang uvin, aloi teni hi, pani hi, Central Government a Superintendent of Taxation. Custom. Ha? Custom. Custom. Custom a, ama Superintendent kajin, Moreh chu ama na pu a, Chakul a hung pension ahitan. Atin, Helun jong graduate teacher ahin hung pension tan. Tua hi kanao teni jong hi. Aloi teni Pathen phattheiboh achan jal uva hi, insung khutdoh a kivah kamu pouvin, tunin Pathen kathangvah e. Jon kasei tan, hiche kin hi 2007 kana chun, kanaonu Anem hi, a in a kache le, heo, kaveng hovin, apute na, gancha kipouvin, vohcha pouvin, ankong kasem un, apute vangbohna akibolsah uvin, phatthei akibohsah uvin ahile, alolhing tamtah aum uve, kei jong kahung deh hi, kachate toh, vohcha hin pung ting, vang neiboh diu ahi ati. Apet a chun kei jong kaden dingin, pu toh naote ho toh kakou diu ahi. Nahon vohcha napoh uva, keiho koma vang thumna nung ding chu kagel le, pute dinga jachat lou e, keihon kahin sem uva, nahung diu ahi, katin. 2007 a chun taona kana neipi u. Ankong khat thisan, van thisan kana suh uvin, vangbohna taona kana nei u. Hijeh chun 2007 a kisem chu Pathen lungset in, hiche jou hin, Thanggoulen interview a chena hung lolhing tan, ama hi Airport Authority of India, ama hi service a en u. Tao le ga ding te tu. Tao le ga hi. Pathen kathangvah e. Hichun 2018 langa chu, hitobanga hi maicham a gabol a kokhom ding kiti le, kasei tan kadam hih in kei. Ahile, operation dinga kakigo chu, Covid jeh in kabol thei talou. Kei jong hi March tarik 18 a operation kibol ding chu, ajeh chu tu kei jong hin aum nalai jin. Kahat hi vang ahi. Kahat vang chu, dona jong kana neilou ahi kei. Ajeh chu Bombay a Kimboi MSc Nursing training abol laiya chu kache u ahi. Amaho Bombay a chu kakivetsah le. Na nang anan nang hoi, ahivang na weight hi. Tua 100 hi 75, 85 ahi. Anun, maicham sem ding ti ahin pohdoh a, taona kimanna aga masapen ahin, amasangin tampin service ana mu jongleu, tute kin neipi ding hi ana kigong khalou ahin. Gong kit jong kigong kit maithei tilou promotion la ho a. Ahin, kigong kit jong kigong kit lou a, ajeh chu tuna hi ka ucha ho a kadam ahin. Tu lam te ban te le ja khen a. Akei tah uva hi jong hi, kaloinu hi chu ei no no hi le, ana kichai di jang te. Ajeh chu ka ulcer, ka gilpi a ulcer kipa pap um in. Hijeh chun apap chu ka thisan alung lung in. Ka thisan hi test abol le 4.6 bou ahi. Acha chu einoh lhah tho uva. Phai langa jan jan a eitol uva. Acha tuna chu kei jong hi April, hello, ni April tarik 2 tukum Good Friday nia chu operation kakibol, kana kikhel doh e. Ajeh chu ka gallbladder a sum um chu sot tah ahitan, mission a ladoh ding katiu le, adat lou le kho e eitiuvin, English te, America te hung. Sija kibol ding kati kit le, operation kakibol ding ding, ama hi heart problem anei tin aja da kit, kabol da. Heart problem toh kakijen, kakijen, adam phat na, kagel doh kit talou operation. Chunga chu ka gallbladder sung chu kaladoh. Sung 12 ni tek tek ni ana um. Atile ka ulcer jong chu ka doh a. Kahung damdam a tuna hi kini nei hi. Kei jong hi Pathen lungsetna a hinkho kijop be kahi. Hichun hitabang kini kibol kit mai thei, kibol kit lou mai thei. Ipi hung le, kaloinu thi kum a hi, ama mel in, hiche kin hi kini hen kati hi. Christmas jou kiti jong le kiboi cheh cheh hin, Christmas masanga bol lou tin tang kibol. Tarik 18 kiti le Thanggoulen hi, thu le helou a, kho a hung le, chuti um thei kiti hi. Ama hung le lung chu kinei a, tuna hi kibung hi. Jan hi a chu bol ding kati hi. Ale jan hi chu kachapau. Ama bei le ahi kiti chun kabol thei talou le chun chapa hi. Ningkum in, hichun jan hi a chu kibol talou, tuna hi kachon ahi. Pathen lungset in tunin, go le dai, gamsung boina hahsatna imacha umlouvin, hoi kei le bol thauvin, Pathen kathangvah in ahi. Ateng le keiho hi, pate thum kahiuvin. Khat hi alen pen, pa hi Paulasi ahi. Paulasi chapa chu Koudothang ahin, Jangkhopao hi, Khupuyang ahi. Khupuyang chate lah jong hi, mi khat in service amu in, Kaibuhlin. Ateng le, Hiti hijongle phat chomcha. Ama mina thil kisam masang u hin phat chomcha ama geldohna dingin ibonchan ding u hitin. Second ni cha hijongle ga pun u hitin. Kasei cha. Ga pun u hitin. Tin le laimuna, napi seh hilouva, napi u ahin ken jong ahin. Amani geldohna in chomcha thip le in. Amani ga geldoh u hite. Kipa ume. I tou taute. Ka u chu ga lahpeh mai jeng leng, tunia hi, kasei bang uvin tahmel in, napinu, anei nom te hijongle. Ama in maicham jong, ken kahin koi vanga nahon mitmu a, aman ahin koi in gel u hitin, tin le thil ho jong hi ama khel in, napu in ama kot tah hin nape cheh uvin tin, ahin pedoh le chun napi neo pen u le kei hung pang ing katin, tin le tunia, kin vaihom a eipanpi u napu neo in min ho chu aban ban in hin simdoh le. Pon hi nachang cheh uva khahsak kape diu hin napi mel a. Ahin, tuna kin kabolpi u hi, nakhang uva, nakikoi ding uva hi, bel khat khat jong kape diu hi. Insunga mi ni mi thum um ho chu khat bou kape diu hi, achang chang a vang kape diu. Ahin, atuma cheng ho vang chu ahile, khat kape diu hi nai, khat khat kape diu hi. Hichu in tin, ken, nang, Tuhin, tua seibe nom khat chu ahile, tukum January tarik 3 ni chun kaloinu nungah thum ana che ding ahi. Tukum hi kimangcha ipi ma ipi nungah thum ni ti, ipi hung ding ipi nahe nam kasei sei mo den ti. Tarik 4 na chu nungah kathum in. Ahile kei kadammo tan Covid na. Kahung damdoh doh February tarik 5 chu kathum phat kit in kakihou le. March tarik 3 a chu jinei ding. Ni 12 phat eipeh. Cha chu kikon uva, uva kana bol u ahi. Tuhin mou ni kanei tan. Kamounu le nu chu keu hung ding te mo. Ama hi kachapa alen pen Lalboi ji ahin, anu um te. Hia chu tuna hi anu len teni toh, anu adam teni toh hung kithu in tin, thil ho den pi lou ti le. Aneonu chu Gugun hung lut nai. Gugun hi in langa nao anei ti chun naosen toh kisim dinga chu in a mopo a kan dalha u tan. Mou ni kanei in. Khat hi ava hi. Chu amaho kithopi a ding thil chu pi u ding. Pon kha kan pe un ka ting, tuna hung ho sese chu, ka pe chai teng le nai hin ding ding un lang, aban teng bel pe kit un ka ting, dim khit a ding ve. In ko tang e. Luis. Abanin Ginkhamsem. Ama man mo no, ani chu pe, ani chu pe. Abanin Seiminthang. Hung te bo hai. Nang hung la pe o. Nang, nang hung la pe o. Abanin Thangkhogin, Microphone man sa jio, camera sa jio. Abanin, hinkhoa. Abanin, Thangphalek. Abana Thangphalek. Abana, Lamminlun. Abanin, Lamminlun. Genminthang. Ama chun Genminthang a toh, Paolinlal thakhat hi toh. Ngangnu a thakhat hi toh, kiru ama. Abanin Hoiboi a ding. Abanin Tongzalam a ding. Abanin Paochun. Paochun. Abanin Seikhou. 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 Abanin Haolun. Abanin, Kaigunlen. Kaigunlen. Hichu, koi dai. Ama la sa. Nang na pe pa du ta, no? Mo pa ya. Nang ne hoi. Ya ni ta. Okay, nang hung ni pe pa ni ba. Pasal lo si si hung tu lai no. Pathen lungset hung damdoh in, ute taopui thei nung in, kipa um in tuni hin, ute la len pen, minister a pang thei ahi jeh chun, tun ka kaseipeh nom in, ka pu nu. Kipa um in, tunia, ngailutna jal a, tute chate ho, kan kou khom uva, kan insung mite ho, ka u in, ka naote ni hin, tuna, Hechong mela ama thi kum achai le, kum hita le chu ama hung chu, ama toh gasu ti le hin, ama toh gasu, chang le mi ho kimangcha a, ama sumsan pension ho kimangcha a, tuna ama mela kini hin, ama alha gamin tin. Tukum hi kichai hen lang le, ama chung thu hitobang a tin le hi kibolpi talou le hi a chu, lhan sem ding vang chu kati. Chuchu hi ngal lou le, ama min kiphana ding hi mo um tapon tin. Hijongle ama mela tuna hi, in kaneipi u ahi. Hia chu, napi mela, bu kha kha kaseipi uva, chuteng le, Pathen phattheibohna chan nau chunga, ka pu ten, eingailut nauva, eipeh bel kha khat diu, na kikoi uva, insunga lungmonna le lhamonna, Pathen hettohna nanei uva, hita chu, hiche namu lai chan cheh uva, Pathen in service eipeh ahi, ti hi nahet uva, Pathen natohna namanchah diuvin, pute, ka chung cheh chung uva, service ka chung uva, kipa um e. Pathen phattheina boh hen lang, tuni hin kasei ma bang in, napi ho suga chu, ijeh a kona chu, tuna hi kipana, kin kabol thei ahi, hijeh a chu, tui dan hile, tuni hin iboncha kei uva, insung hin kanu Lamching toh, nangho hi kaloppi ahiuvin, tuni le, mi jouse, hung jousen, an ga nei khom u hite. Tuna hi, vohsa thei lou hi, nung ahile, nga kon tiuvin, ti chu, ani lou mong mong ho ding u hi, kan ta ding u hi, na. Vohsa lou ho seh seh ni. Vohsa jong nei lou. Acha, nga jong nei lou. Tunu khat kanei, ama dinga chu special a, local acha tuba tu bu nei. Chuchu ama ding seh seh, midang vang le, adang seh seh. Adang seh seh dingin, vohcha, tuna hi, nangho service party na hi, vohcha tu bu thak tu thak hi. Chuchu ine ding, ine jou teng le, jou teng le, ka be pan, taona an mana ahile, boncha kei uva tuni hi, kipa tah a, i kikhel uva, ima vang hung hung in Christmas le New Year hi, kipa tah a i man khom diuvin, Pathen phattheina boh hen. Nangho, keiho insung ding taona nei nei piu nang, kasei tan, napute hi tukum hi, ka lhiso kum ahi. Napi ding, ka u Lhaikho jong um tapon, kei doinu jong um tapon, insunga ding ahin, thomhao chu um lheh in, ahivangin, David in, achapa athi a, kei ama koma kache thei talou, kache ding ahin, ama kei koma hung che ta, hung talou le ahin, hijeh chun, keiman Pathen kathangvah joh a, Pathen a dinga, hatah a kapan a, ama toh kimuto na dinga, kakisei ding ahi tia, ankong a um kit banga hi, keiho insung ho se hon jong. Ahung lhung ding Christmas hi, kana le lesona mang louva, hei keiya, Pathen loupina kamanchah theina diuva nangho taona nei nei pi ding kaning e. Pathen in phattheina boh hen lang, na service bol nauva, thanom tah a napan uva, Pathen vangbohna channa dingin, nalo dohsa ho jouse hi, ju le sa mang louvin, niteng le nasatna mang louvin, inchenna khosahna, naman theina ding Pathen phattheina boh tauhen ti hi, ajona pen a kasei ding, kin kinei lou chunga kaseina. Tamtah, kaseina hin sungkul sei le, ngaidam u te keima pachan chu tan kipa. Kipa umin, kipa umin sana kami khut a beng beng ute. Tuni i kehtu jong poimo ahin, hichun tunia kilin bol, napute, keiho chu jong, i kehtu te ding sin bol ing katin, alen pen pa ka u Dohen in, chapa thum le, chapa nga le chanu thum le jin, alen pen numei thum ahin, alen pen Kimneiding ahin, ajo chu nung tan, abana hi Thangtinlen, Thangtinlen hi, tenu pa Pathen lungset in, Delhi a, ama chu Air Force a tongin, aloinu hi, Delhi Secretary ASU a tongin, abana Simang, Simang chu po, Doctor Simang, Kailun ahin, Lalleisen ahin, amani milai jao behseh lou ahin, Lentinlal, ama hin, neve pen a kona chunga pa hin, ji nei jin, chanu khat le chapa li nei jin, Martha, nang ipi sei sei ding ui, Martha te. Ateng le, Sisi, Vaneichong, Paulin a kon, ama loipa toh ungin, Tolden chate la. Amaho hi, kachala pang un tin, abana, tuna kin eibolpi pau, ka u Seite le ka u Chong hin, chapa thum chanu thum nei hun in, alen pen nu, Doctor Sisi le, Kangpokpi a posting in tua duty che hin, aban Lalboi, alen pen. Sisi um ding o. Oh, Sisi. Kangpokpi a posting hin, Bana Lalboi, U Lalboi. Lalboi le Thithi mu diu noi. Amani March tarik 3 a chu lai muna Holy Mass nabol ni hin, abana Nimboi, Nimboi jong hi inlanga pang hin tin, abana Boikho, Agothang, ama hi Kangpokpi a Police Department SI hin, ama loinu Gugunchoi le Chaksangna pang hin, abanin Kimboi, Kimboi hi SBI Kangpokpi a bank PO in ama jong chuti mu thei pon, neopen Mamang ahin, abanin Konem, Konem le amani hin chapa ni le chanu thum nei hin, amaho sese hung ding oi. Noinu langa Hoinu Khullen pen hin, dang ka min, pa mi o. Abanin, Koulhing le Thanglun, amani chate ho, Tingnu te ucha ho, sese hung ding oi. Chapa ni le chanu li nei hin amani jong. Pa me, abanin, kei chunga pa, Koujun Mang hin, chapa, tuin chapa khat le chanu khat nei in, chapa Thangminlen, Thangminlen le loinu Singthoi, aman chapa khat nei in, keiho insunga artist ahi. Tia chapa jong hi, asa tin ding tia chu, Mangjaithang asa hi. Hiche hin, Kimboi ding hin, kei hi neopen kahin, kei jong Pathen lungset jal in chanu ni le chapa khat kanei in. Kachate, polanga gong ta. Langa chonu hi kei cha ni chan nei hin, alenpen nu hi Boithem in, ji nei tan cha thum, mei in pasal khat nei jin, hiche ka u, kei chunga ka u, chunga chapa hi, chanu hi, Boi hi, kala kin na lo, ba si da ne. Hin, kwa ke tin nu a introduce ka bol e o. Tuin program aban chalu tin, tua hi, jo a kan si choi tai. Akikou ho, akuna houlimna. Si, apa, ai se tin, ye chu tulai hi, phat kino lai hin, thusei chom ho chu phat kipe ding hi ti jong hi, he sum he. Ni a chu chomcha cha sei diu, thil pe nom ne, ai ko nei kha vai le, si ka pe nom ne ti chomcha cha sei ba. Ai te chan, ai te chan a, asei chom chom pen prize kipe ding hi. Ya chu, tuin amasapen, houlimna ho kai ho din, phat chomcha cha, asao pen a minute 2 ka lo le sei u din nom ti to ka nei le hi. Tun, kin kineipi ho a konin, houlimna pha, thilpeh nom hen lang, phat chomcha cha thusei nom le phat dong tan hi. Ka tupa Thangolin hin, ajo a pun sin bana chu, Airport Authority a pa join bol hin, Central Service a ni mu ko me, ye chu kipa thu ko ve khat pa jo join bol hi. Apa, agang te na na me asei jong kan sei dai ding ding. Ti khat tuni kin hi pa mama in, pute in, bang um na kin, ei nei pe jou in, tuin lolhinna chunga hin kipa, pana kin tabang hi an seng pe bang mama in. Chuche in athu asei sang chun bol thei. Ipi kibol thei dem ti ka ngaito in tuna phalbi lai ta hi le blanket, koti sese chu kisei kit le ka pen te ka tin. Chuchu ka vetsahna in ka pute sese chu present ka bol nom in, tuin ka pu ho lah a len pen Pu Hem, blanket pin. Chuteng le ka pu neo te a ding, khat ko Simte pon lai sanga kisem necktie. Ka pu neo sese khat na chan deuh in jong kan gong uvin, ka nungah ho vang chun ei ngaidam jeng uvin lang. Ngai ka kone ho se. Hiche Pu Thangkina te, Pu Chase siam ding khat a na kihom ding te. Tuin ka pu Seite. Ka pu Chonmang le pante. Chun hepu. Tuin ka pu ho sese thusei ka thei lou hi nei na hethei mo nang. Tuin ka nu, changnu nao ka nu a. Ama hi jong kan sei nung, ama jong lang te. Chen chu itante keima pa se ka bol kit lou le ngai tum. Ken jong tha in ka ting, kei ka hile. Punglon a um, Chungkhotinpao chate lah a, achapen kahi in. Tuni phat na, hitabanga ka pute hon, kanu le kapa ngailutna jal a, keiho achate chan ngailutna ahin chan uva, hitabang kin gon loupi tah ahin gon jeh uvin, ka pute ho jouse chunga amasan Pakai minin kipa thu kahin sei in ahi. Keiho insung langa hin, keiho ucha lah a hin, tuni hin koima kahung jao thei pouvin, kei bouseh kahung in. Ajeh chu naote ho hi, chulai mun a langkhat a Manipur a jong um jong aum pouvin, kei bouseh kahi in, kei hi in ngansi uvin. Kei jong hi tulai, buhsi khosi khat in hin pha in hung lou dingin ka um in ahinla. Hitabanga ka pute in ngailutna a, atuson u, akihi tan, atuteu jong akihi tapon, atuson chan ni uva. Hitabanga ngailutna kin gon anei u hi, hung lhah lou ding chu kanom pon. Hijeh a chu deitah a kahung lhun ahin, hijeh chun natuteu, nangailutnau, ahina bana phatcha a kahung lhun lou jeh in, ka pute ho jouse in nei ngaidam diuvin, ngaidam kahin thum in ahi. Tuni in ka chapa pa toh kahung in, keihon jong ka naote ho toh kahung kihou uvin, hitabanga hepute hon ngailutna kin gon abol uva ahile, ahet jing na ding ti ham in, thil khat ve melchihna ding khat bung u ti kati uvin, ka kihou mo jeh louvin mun chom chom a kium kihi phat hin ahi thei pon, ipi jongle amang mo ding ti di ham. Pon ho jong hi ikipe ahile, eiho a dingin ga kisei sao le, i custom a hin pon kisilpeh hi akibol pen in ahinla. Ei jong mi neipeh ahile, ajing athai le kin khat sunan akimang chai in, akikoi den pon, hijeh chun pon hi kadei pon, kadei lou jeh a chu kahin bol lou ding ahin, tuni in ka pute mi li ho hi, chikin eibolpeh u kipa vetsahna alen hijongle, ngailut thil, atute ho in jong, ka pute ho uvin, che ka pute ho, kabol aliuvin, hung ding u hen lang, Pu Douhen ahin, Pu Seilen ahin, Pu Chonmang ahin, Pu Haopu ahin. Amaho sese hung ding u tin ka chapa pa toh hung kipo jing hon in kate ka chapa pa, choipeh in ken aban ban in ka jing kating. Jing in ngailutna vetsahna a natute hon, mangmo thilpeh a, kahin pe u ahi, kabol thei kham kham u kipa vetsahna kahin pe u ahi, tin kaga phongdoh ahi. Oh. dan chu, ha, bailam khen, chomcha khat a kajih in, amin ho chu hile, hichun kasun uvin, ahinpi ho chu hile, Hetchun le Ngaikhoneng chate, kati ve he. Chan chu kaphat hitan tin kakipah in. Abanin, ana to ding ka ho. Keiho, eikou khom ho jong hi, ana kihouto hen lang hile pha ding ana ahi na. Tunia neikou khom bang lou jong le, phat kit kit jong le neikou khom uva, natute ho jong hi, kakihet khom theina diu lampi khat keiho jong. Hin kigo uvin kating tuni hi, keiho jong akihe ka um pouvin. Mabana jong, ipa ni hihen lang, ipi ni hijong le. Tunia nin geldoh bang uva, nidang phat dang jong le nin geldoh diu ahi ti chu pute ho. Abana jong tepna kanei te kakipah e. Masapen in, tuni tabang phat pha eipeuva, achungnung Pathen thangvahna kape masa in ahi. Chule ani in, tuni nikho a, pute jal a, atu achate cheng, pute in atu achate lolhinna chunga, kipa maicham sempeh nei ding chung uva, hitabang chan loupi tah eipeuva, achungnung Pathen ahin, pute ho jal in jong avel vel in Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tuni nikho in, seimasa hon jong asei soh kei tan, iga gel a hile, adang dang chu adang dang ahi nan, atute ho keiho ding in iga gel a hile, keima insung dinga iga sei a jongle, pute in tute vangphatna chung, tute lolhinna chunga hitabang maicham kisempeh, ahilou le hitabang a, Pathen koma taona kineipeh u hi, keiho dingin amasapen jong ahin, chule pute ho jousen hitabang, tu le chate a dinga, thilpha nabol nau, pan nalahna ho jal in, natute ho, nangho jal a hi, vangphat phattheina hi katon ahi ti jong chu, kalah phongdoh nom in tin, pute ho ahin, nabonchauvin, pute insung mite ho jouse, damthei uvin lang, phatthei uvin lang, Pathen in nangho jong natoh natham nau hen lang, ahilou le, inchen louchen nasemna jouse in Pathen in, pute insung mite jouse nabonchauvin Pathen in naboh tauvin ti jong chu, tute hina kaga, pute a dinga Pathen koma, vang thumpehna nataopehna kaga nei nom chu hin tin, keiho, Kangchup langa kona hung kalsong hon jong, Kangchup a Ponleng a um ahin, Singda um kahiuvin, Kangchup Singda um kahiuvin, keiho jong, pute in hitabanga, tute, chate, nei ngailut nau, vetsahna le, Pathen koma phatthei ichan nau jal a, Pathen koma thangvahna nei nikho ahin, keima jong, thilpeh vangset imacha chu ahipoi, hijongle, pute in, tute, chate nei ngailut nau jal a neibolpeh u keiho jong kipana jal a, pute in hoi hijongle hoitah a neisanpeh diuvin, Kangchup langa kona hung sesen, pun khat khat kagong uvin, hiche pun hi, kapu toh sesen, kapu toh lilai nei kipuidoh peh uvin, khat khat mu tin silpeh uvin, kaga ding. Kapu toh bon, kapu lai, nei ga ding peh u. Ano ba ni? Pute ho sesen jong hiche pun hi neina chinpeh uva, tute in, jo khom khom a kagon pau pute jong lunglhai tah a neisanpeh diuvin, pute ho jouse chunga jong temna kaga nei kit in ahi. Hepu dang ga ding no, hepu. Hepu. Ga ding no, pu lai. Hichu pute ho jouse a dinga kaga bol u hintin, chule, Hilai a khun akitah in, pute ho thahenga, kapu le kapi in, tu le chate ngailutna jal a, hitabang kin, eitohpi jal uvin kapun jong, atute ngailutna jal a, tu le chate ngailutna jal a, aman jong hitabanga phatthei channa ding. Achang ho jouse a jong, abana chanbena cheh dinga, hitabang kin gon eineipi nauva, amel, kin inei nau, melchihna dingin keihon jong, kei le ka insung min jong, bel khat kaga pe nom uvin, kapu Dalboi hin, kapi jong in dinpi na kapu toh, hiche bel hi eiga sanpi leu kipa um inte. Kipa umin. Keihon, Kangsup langa kona hung tolsung hon, kipana jal a kabolpeh doh chan chu hintin, mi hina bolkhel doh khel um a jong Pathen min in, pu thuan nei na ngaidam uvin tin, dan kan nei kima phat chan chu tante. Pathen lungsetna ichang uvin, kum sunga kou ten in, eida kichong le, anunga tabang, kipa umtah, maicham eisempeh na chung uva hin, kei hi adeh a eingailutna dan hi, hiche kham jong hi, amaho mama eipeh in, alop jong amaho mama eilop peh in, hi kakipah behseh in, sei pon kala sei pon nge. Amasapen in Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tuni in nathah beh in, naphattheina abanchan sim jing in ti chu kagel doh in, tunia keiho cheng dinga kaphattheinau hi kapu teni hiuvin, Pathen in nangho jong phattheina boh uvin, nei le ngah hihen lang, sum le pai hijongle Pathen in phattheina boh uvin, naphatthei channa ho hi tuni natute, nachate chunga nabuh lhah jeh uvin, keiho jong kakipah lheh jeh uvin, Pathen in avel in nangho jong damna, damtheina, damsotna nahin pe uvin tin, tunia jong hi kagel a ahile, aum talou, kapi teni jong hi hin pe hen lang hile, akipah lheh ding ahin. Chuteng le abang khat dinga hi, apa um talou, anu um talou, nong ka um uvin, amahon jong hin pe hen lang hile, tunia pute in thil agon ho hi kipapi diu hi katahsan in ahi. Tunia jong, mi lungneo kiti, i kipa jong le thin eidonbut masat in, nei hethem in lang. Tunia jong hi, nute ho, pate ho, nom te hijongle, kanu jong um tapon, hijongle, kanu hi ahing jing na, nahin sah jing jing jeh uvin, kapute chunga kipa thu kasei in, kanu, changval in a kisei hen lang le, kanu nalungsetna jal uva hi, tunia hi keiho jong, tute chunga jong hitabanga thilgon nahi, nanei uve ti hi, avel in kamudoh kit in ahile, kakipah behseh in kanu hi, nei sahpeh jing jeh uvin jong, kakipah in nachunga kipa thu kahin sei uvin, tunia jong hi, seima banga tunia hi, koi koi kahi uva ti lou hi, khatvei kapu toh a seisa le tunia kasei lou le, iti lou va kapute kina hi kasei dam. Phat min seisa jongle nei na ngaidam peh un lang. Kapu toh hin khatvei phai a kakimuto ahin, phat sottah hi kakimuto lou. kakimuto hon in hile, tai kakihoulim hon, lim hon a hile kapu in, na natoh tam, hinge katong tai kati. Ahile pha chu la tin. Chuteng le ka uchapa sesen katong tai kati le, ama hi akipah behseh in. Ahile khatvei, bu neh khomna ibol hih diu ham ati, kei jong hi kakiphalam in ahi. Hivang chun ama hi ana gong in, nikho le phat teu ana gon in. Ahile phat chomkhat jong program hin that le, keiho changseh kahi nam kati le, mi chu ana tam in, ana thupi tah in bol kit tan, kei jong hi. Ipi ti sei ding, kalungthim hi kakipah in, hichan geiya Pathen in phatthei aboh a, mi hi Pathen in phatthei boh jongle, ipi ti sei, ngailutna khotona hi anei lou ahi. Anei nga jong aphaldoh jou lou, aphaldoh nom lou ahi. Jongle kapu hi, kapute hi Pathen in phattheina boh ta dungjuiya, ngailutna le khohsahna khankho hi nanei mong mong ahi ti hi kamu in kakipah in. Hijeh chun hiva katunu khat acha ne ding ati chu kei kahi in. Ahile, mi phai a kichen jeh ahi, thingnang acha hi kine khalou tai, kei jong kapute hin abol le, pu acha ne tham ti ni kati. Cha chu kan kisei. Jani jong vel ni vel thum in phone in, ipi ti kahon ham ati in, chuchun ken jong. Nadei dan dan in hon, ei nathao nge, nakan ti nge, te hi nge kan ti e. Chuchu kei kahi e, kan ti e. Kam kiphondoh ahi e. Tunin jong kakipah in ahi. Koi koi kahiu ham ti jong kakiheto tapouvin. Nisa chu kavet le kahet lou dimset jeng in ahi. Tunia mi hijat, mi 22 nin puikhom a, kakimuto sese a, achamkim ahitai kati in ahi. Hijeh chun kakipah uvin, nangho jong damthei uvin lang, damsotna Pathen in phattheina boh uvin tin. Dih dih a tuna a sei dinga hi kapute li um jong le chun, pute thalheng a thil hing ho hi kapusei le ni in. Nangin hitobang thil nagon hi kapi jal hin, kapi in adam lai in asei. Chapa aneo jo kihi jongle, Pathen in hitobang a hi phatthei eiboh a, hitobang thil bolna dinga hi Pathen in eiboh ahi, ti hi kapi in, kapi chong in kakom hin ana sei kha in ahi. Hitobang ama um teng ama legacy hi nangin hon nan jui jing jing in, Pathen in, kakipah uvin, chuteng le damsot, khosot sunga jong kapute in jong hiti tobang a pute chate chunga jong na thilpha bol hi jom jing uvin kati. Jom jing uvin lang, chuteng le tunia jong keiho jong akham kham in natoh jal kanei jal ahin, keiho jong damthei katin, pute jong keiho jong tobang a kanatoh nauva kadamthei na ding boina umlou ding ahi, tuni maicham hi sem diu hin, hijeh chun tunia jong hi keiho jong boina hahsatna, dammo veisetna pension chan vei ahi tobang hin na katoh thei uva, nangho na dam uva, chuteng le keiho jong, tichun tuni na he puten tobang a kin loupi eibolpeh u kati, kahung lhun a chu keiho hi kakihol mat mat jeng u ahi. Tuna hi he puten chan a kin eibolpeh u le eiho jong thil khat beh itolou uva kona, ikiphal kham kham, ijo kham kham uva hi thil khat hi ibolpeh diu ahi kati uva kahung kigon in. Cha chu keiho ijo a kalhai le le a, hoilang lang kalhai le a, phat cha chu kahin lap lou ahin, tuni in keihon jong hiti tobang hin thil amantam ahoi ti hin jongle kapute in tuni nikho a, katute, kachate in, ichan geiya maicham kasempeh chung uva, ngailutna lungsetna, vetsahna uva hiti tobang thil hi eigonpeh u ahi tia hi puten nei kisanpeh uva, chuteng le koima cha napehdoh lou diu ahi. Nangho nakisilchah khet diu, mi nathum jong napeh lou diu. Chuna mu lai chanseh uva hi, tute, chate a kona ngailutna kamu uhe ti pa chu vetsah jing na dinga, chule tunung tuvan teng le ikingailutna, ikilungsetna um jing na ding uva hi tuni ahung chanseh nachate natute hin tobang thilgon kanei in, hijeh chun thil chu banga hon choi lut ta. Kapute ho aban ban in kum ta dungjui in nai hung ding vo. He pu lai. Hin pi pan pan ta hu. Adang ho jong hung ding soh kei vo, lang ding kilau kei, hung soh kei vo, hung soh kei vo. Ding kilau kei na, na jao lou so na. Hung ding le, Happy Them, Happy Neo. Ama jong hung in a chi chi ni bong noi jong kan choi vin. Them, Happy Them. Ama jong hi, ama ban le ama jong hi ti tabang hi an jom jing na ding ahi. Chi ni bong noi hi. Bon vin, bon vin, bon vin. Hung tao, hung tao. Vin bon. Hung vin hen. Tua hi, pu ding le no. Ding le no. Chuteng le tuni a pute ding jong le pute thalheng a thil hin gong. Ka pu hi pon khat kan silpi nom in, ka u chu hung kigo hin ahinla dammo jeh in chuteng le in ma ka sah jeh uva chu mistri ho chu umpi ngai ahi jeh in hung thei tapoi, ama kipah lheh jeng in ti tabang a pute in chate, tute chunga hitabang a thilgon anei jeh in, ama kipah in, he pu chu pon khat hin silpi hon in tin, keini ni chan pon khat kan silpi le siam mo. Kei hi ka hi le, Thangpi Tuibong a um, chate laka ni a thum chan lai ka hi a, tunin ka u Lun, nausen in ahung thei poi a, Delhi lama um jeh in ahung thei poi a, tunia hi kei le ka kipahna, etsakna, ka pu thilbol hi ka kipah poi a. Atute hi keiho hi, ka pi hi, ka pu Seilena dinga hi ani ahi tan. Hichun atu son ka hi tan, ka pi. Atu ka hi tan, ka pi. Hichu, hitia chan khang, ka pu Seile thin hi na gel ka pu. Khankho ahetna hi ka kipah mama jeng uva. Hun tin phat tin insung in le houlim nan ka pu Seile khankho het hi ka gel jing uva ka kipah uva. Tuni kin ahin adih in, ka pu hi, ka nun le deisah takin ama pon dan hi ka nun ana silsah te atia. Hijeh chun tuhin ka pu hung hen la, jeh hi, ka nao hung hen la. Tunia insung thalheng a hiche in neipa kin bolna chunga ama seh seh louva, pinpi pute ho jouse, pute hon ngailut thilpeh jat hoitah tah neipe na chung uva hin, keiho insung mite ho kakipah soh kei in, kipa thu insung mi thalheng a kahin phong in, nangho jouse, na insung cheh uva, na insung cheh uva, Pa Pathen, Pathen in boi jing tauhen. Chule, hiche insunga, use hi, na pu hi, an thum lang hitan, request kahin bol nom chu, kahin til nom chu ahile, tua ama bol bang hi, Lalboi te ucha ho hin, mo ho, Thithi, Mei, Gugun hin, naote hon, hitabang thilpha hi, amaho sei pon, ka u Ben chate hin, u Chunmang chate hin, kei chate jongle, hitabanga, tunia kin kibol hi, eihon jong, imelchih uva, ijom peh diu hin jong, chate, mote, tute ho jouse chunga jong, tilna kanei jin ahi. Tuni hin, kipa um le jingin, kei jong kanu hi bil jingin, hitabang lom lom a hi, kati kana gel pon, kei hin, kana chepi pen hi, lai, phaisu in bunga kin kibol le, phat kichan chan, kitoh chan a kipan hin, jingkah an ding kiti le, pung 10 le keh kiti chu 12 lang kipan ti, sepan a chu, namphu a ina pan u hin, ipi jongle, akibol khel, kibol kham jongle, kei thi mui tin, aban teng la vang kitoh chan chan a kipan tau te ti jong ti na kanei nom uvin. Chubanin, hiche masanga hung lim, katunnu Louis Kilong chu ahile, umtalou, ka upa lou, KBC Finance Secretary le na pang ahin, ama le ka u Nemneiling, ama chanu neo pen ahin, houbung sunga jong ama hi tua church a san ka bang un, keiho ucha, keiho insung jong hi amaho, phai a cheng ahi, chun masanga neocha cha kahi lai uva pat hi, ama in a hi, phai kache sim lama lhunna kana man u ahin, keiho jong nasatah a, iti sei dam, kingailu tah a kana um u ahin, keihon phai kipah bol bol amahon ana kigei ahin, tunin kaga gel le, ka u Nemneiling jong chu athah in, ka u Tinpalou kagel doh kit in, hitabanga, amaho jong thilpha ana bol tauvin, tuin chate tute ho jong hitabang in Pathen bou chang uve ti jong chu kaga phongdoh nom in, kipa thu jong kahin phongpeh nom ahi. Tuni hin, hitabanga thilpha bolna chung uva hin, a in neite, abolte jong Pathen phattheiboh in tin, ahung ho jouse jong Pathen phattheiboh in tauhen. Tuna hi, kin thempu hi, insunga dinga mi upa, napute ho lah a, ahan pen, vangthum pehna phat hi, tun, Pu Dohen phat la ding kou tauvin ahi. Amasapen in, tuni nikho. Hoi, ka pa lo ki ta i pe ba. Hatchungnung Pathen ka thangvah e. Lama chun, Pathen thu a tilkhouna le taopehna. Hichu keima kahi. Ahi ni tin bol u hite. Phalbi nikho ahi ta i chun. Phai lama che ding, ahilou a, chutia chun pulchan geiya akile ding aumin. Hijeh chun keima tilkhouna thu ho chu tampin sei tapong kate. Ahin Bible chang khat, chang ni sen sim kate. Tua taona kinei peh ho jouse hi, masanga hung kigol hen lang. Mipin taona kinei peh intin, tuna taona achaina chu, maicham a, sahoi le sum le pai, phatna ho, Reverend Janglen in nei peh intin mipin, bonchauva, tuna kiko, tute sanung ho, adam uva, a pension kah uva hoitah a, service abol thei diuvin, mipin i taopeh diu ahi. Bible chang khat chang ni sen sen sim kate. Genesis bung 39 chang 1 en a chun, Joseph chu Pathen in aumpi jingin, ama jong mi lolhing tah ahin, apu Egypt mipa in achen e. Egypt mipa kaham Potiphar ahi. Joseph hinkho chu bonchauva hetsau ahin. Akhang masa lam ahinkho masa ho chu agenthei dan le, chuteng le agim dan chu seithei ahipoi. Ahin akhon atopna in, ama hi mi lolhing tah hung hitan ahi, ipi jeh ham. Psalm number 37, chang 23 chun, Pakai vanga mihem in kal ason thei ahin. Ama deilama chonpa chu apudet ahi. Tuna salvena tong katute jousen, Pakai vanga salvena mu ahin. Ama lung deilama nachon le, Pathen in napudet peh ding Joseph bangin. Joseph tabang tah a genthei hahsat in thu hijongle, mi kitah, Pathen ging mi, Pakai a kingai ding mi ahijeh in Pathen in songkul sunga umpin, kotong sunga umpin, akijohna muntina umpi jingin, akhon atopna in, Egypt gam pumpia Joseph chu vaihom in apang tan ahi. Hijeh chun Pathen hejing mite Pathen in umpi jing ahi. Tuna iga vetkai dingin, Pi Doungelsap, Paotinmang sap chu Pathen ging mi, Pathen hejing mi, Pathen thu a kibulphu mi ahin tun, Manipur pumpi a Police Department a alen pen DGP a kaidoh tan ahi. Hitabang chun tunin sal bol jong leu chun, Pathen ana kingai lou uva, thudih a hinkho naman uva Pathen nagil lou le, Pathen chun, Savi ama nopna peh ahi, aladoh thei pa ama mama ahi ti chu, chomcha khat a kaga sei in tin. Tun taopeh dinga, achun boncha lang hung un lang, masang hung un lang, tin taopeh un tin. Venjang le nin taona, achan na tin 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 tin, Pakai mina kan tin ahi. Tuna pute in ka tute hostel ma ho jouse. Sa la na um ka kou khom uva. Na mina mai sa ka sa ke. Keiho lou hin lang jong le lang. Keiho ni mo jong lang Pakai. Hiche thil kibol na kitoh ho hi. Lungset tah in nangma nei ka hi. Ka tute ho jong damsotna le hintheina pou tina kei a. Kuang ham ka ka tute ho. Tuna natoh hi. O natoh in. Epa, Imphal a kon in, ka nao alhum pen Janglen phai a, hitilai mun a um kihou li kahi. Ka naote, tun hi ka kimset a nem jong. Pakai, kum le lha genthei thahna kom a kalsong doh thei lou. Ahivang tuna hilai program a hung jao thei a. Aloipa hung jao thei a. Amou achate tute hung jao thei a. Pakai Pathen, ka kimuto hi loupina lou, lou kasa. Amen, amen, hallelujah, tina min ka thang uve. Ka suk ching dai, nangma, ka vahchoi khom a. Epa, ka ngaisah ka pu kin kom a. Ka lungop thei ding na min ka thang uve. Mihem ka hi ve, ka bol khel ei ngaidam in. Pakai Pathen, lungsetna ding. Ka ngaito nau khat lama, khonung hinkho a dinga. Pute insung nahin vil a, ka tute insung nahin vil ding a. Joseph na umpi banga muntin na umpi ding ngaichan. Nacha hi chonse leibol ka um bou. Adon lama thum jeh tah hi umpi chang jang ngai. Pakai Pathen ka taona ka thum ei ngai lou. Kalvari luang na thisan theng tah ei lhat lou. Ei huhhingpa, Nazareth Jesu mina ka tao ahi. Leng jouse leng, Pakai jouse Pakai. Hatchungnung, nalungsetna laltouna ang kahin ngailut uva. Tunia na anga hung ding, tute, chate. Ahi, ana gel uva, ahi ko, ahi ko, lo chunga hi. Tuni chana mun sosah thei a, Pathen ahi jin, Pathen thangvah soh kei u hite. Kati tau te. Ngailutna le hepina kahin kou, eiching uva hing jing ka Pau thengtah ka Pathen, Hepa.